Kasudma kang ibaba kang Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS Alert Level 1 ang bulkan mayon. Sa ibong kay ni, sigun kay Kagawad Samson Perez. Bako inirason nga ni magpakakampante na. Sakop kaya kang 8 km permanent danger zone ang sa indang lugar. Na delikado pa man liwat sa lahar urog nang may mga pag-uran na naman. Di kung may inform sa mo, kami maano man sa mga paralate na pero talagang day talaga pwedeng magtaas sa 6 kilometer. Pero arog pa lang ka na nagbaba, may minsan pa nung paralate, nagapiro sa daylanan na buhay ninda dumaan. Sigun sa PHIVOLCS, maski na nga ni ibinaba na ninda ang alert level kan bulkan, yaon pa man liwat ang mga posibilidad na magkaigwaning phreatic eruption, pagrasay ni mga gapo, asin pagkakaigwaning lahar sa mga river channel. Kaya maigot mang giraray nindang ipinagbabawal ang paglaog sa 6 km danger zone. Nandyan yung panganib na dulot ng presensya ng lava dome. Na bagamat hindi na lumalaki, nandyan pa din yung possibility na may mga matipak na mga bahagi nito at mahulog dun sa loob ng 6 km permanent danger. Ang pagbaba kang alert level kan bulkan, base man sa indang parametro, aro kang volcanic earthquake activity na pipira na sana, ibabang pigbubugang sulfur dioxide asin iba pa. May mga araw po na wala tayong mga volcanic earthquakes at kung meron man mga isa lang, on average isa lang. And then kalawa, yung volcanic gases, mababa po yung sulfur dioxide na inilalabas ng bulkan ngayon. For the past few surveys po, hindi po siya tumataas dun sa 477 tons per day, na mas mababa kaysa sa average na normal na nilalabas ng bulkan ngayon na 500 tons per day. Katakod kay ni, pigaabisuan man kang PHIVOLCS ang Civil Aviation Authority of the Philippines na ibitera na ng gadang pagpapalayog ning mga eroplano harani sa crater kang bulkan mayon, huli ta peligroso ining maray. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.